Itu longsornya senderan Pura Tangkas Kori Agung Pandak Gede kemarin siang menimbun dan menutup aliran Subak Gadon 1 dan Subak Gadon 2 di Desa Pandak Gede, Tabanan. Bila longsoran material tidak segera dibersihkan, sawah yang bergantung pada kedua subak dikhawatirkan gagal panen. Menurut Pekaseh Subak Gadon 1 Nengah Sarba, longsoran material senderan Pura Tangkas Kori Agung Pandak Gede telah menutup aliran Subak Gadon 1 dan Gadon 2 seluas 360 hektar. Made Sarba berharap pihak berwenang membantu agar material longsoran dapat segera dipindahkan sehingga aliran subak dapat kembali mengalir normal. Jika tidak segera mendapat penanganan, dikhawatirkan sawah yang bergantung pada Subak Gadon 1 dan Gadon 2 akan kekurangan air sehingga menyebabkan gagal panen. Dados tersumbat anu, toya dados enten nyidang menengklon mapan niki anu jebol senderan pura niki kenten punapi anu nah untuk menanggulangi masalah niki kenten anu. Longsornya senderan Pura Tangkas Kori Agung Pandak Gede yang menutup aliran Subak Gadon 1 dan Gadon 2 terjadi kemarin siang sekitar pukul 14 WITA. Longsoran disebabkan intensitas hujan yang tinggi di wilayah Tabanan. Joka Andika, Bali TV.